Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasumik nassaartoqaqqinnerata kingunerisaanik illoqarfimmi maleruagassat sukateqqinneqartut Naalakkersuisut siulittaasuata tallimanngormat paasissutississutigaa. Nuummi marlunngornermi unnukkut coronavirusimik tunillatsissimasut marluk nassaarineqarput. Taakkununngalu suleqataasoq qanimulli attaveqarsimanngitsoq alla aamma tunillatsissimasoq sisamanngornermi paasineqarmat oqartussat maleruagassanik sukatereqqipput. Illoqarfiit pingaarnersaanni tunillatsissimasutut uppernarsarneqarsimasut tallimanngormat pingasuupput. Amerlanerusut tunillatsissimasinnaallutik. Tunillatsissimasutut uppernarsarneqarsimasut pingasut suliffigisaanni Munkegruppennimi sulisut tamarmik angerlarsimaannartinneqarput. Taakku misissortinnerat tallimanngornermi aallartinneqarpoq. Oqartussaniillu ima iliortoqarpoq. Nuummiit angalanerit tallimanngorneq maajip 28-aniit ataasinngornerlu ilanngullugu unitsinneqarput. Pisariaqavinngitsumik Nuummut aamma angalasoqassanngilaq. Sinersortaat Nuummiit tallimanngornermi aallarpoq, Nuummiilli ilaasoqanngilaq. Illoqarfiit pingaarnersaannit angalasussanik ikisoqaqqusaanani. Nuummi imerniartarfiit, timersortarfiit tusarnaartitsinerit tallimanngornermiit ataasinngorneq ilanngullugu aamma matuneqarput. Tamanna sivitsorneqaratarsinnaavoq. Inunnit ornigarneqarsinnaasuni matumani pisiniarfiit ilanngullugit anersaartuutinut illersuuteqarfiunissaat aamma Nuummi piumasaqaataalerpoq. Nuummi bussini 12-leereersimasut tamarmik anersaartuutinut illersuuteqassapput. Bussinilu issiaviusinnaasunit amerlanerusunit ilaasoqassanngilaq. Kalaallit meeqqat 1951-imi misiligutaallutik Danmarkimut aallartinneqartut aningaasanik taarsiiffigitinnissaat danskit naalakkersuisuisa itigartitsissutigaat. Danskit naalakkersuisuisa eqqartuussiviit avaqqullugit aningaasanik taarsiiffigineqarnissaat isumaqatigiissuteqarfiginianngikkaat Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip apeqqutaanut naalakkersuisut taama akipput. Meeqqat misiligutitut Danmarkimut aallartinneqarsimasut danskit naalakkersuisuisa aningaasanik taarsiiffigerusunngilaat. Tamannalu uggornarluinnartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Jeg synes, det er utrolig ærgerligt. Isumaqarpunga uggornartorujussuusoq. Meeqqat uku kalaallisut oqalukkunnaarlutik qallunaatut oqaluttussanngorlugit nunatsinni Danmarkimut aallartinneqarput. Nunatsinnullu uterunik inuiaqatigiinni danskisut inuunermut maligassiuisuunissaat taamani neriuutigineqarpoq. Naak danskit naalakkersuisuisa pisortatigoortumik utoqqatserfigereeraluaraat aningaasanik taarsiiffigineqarnissaat Folketingimi ilaasortap kissaatigigaluarpaa. Fordi man har indgået et forlig med Godhavnsdrengene, som jo også har modtaget en undskyldning fra regeringen. Pissutigalugu Godhavnsdrengit naalagaaffimmiit aamma utoqqatserfigineqarsimasut aningaasanik taarsiiffigineqarnikuummata aningaasanik 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarput. Meeqqat misiligutigineqarsimasut aamma taama pineqartariaqartut isumaqarpunga. Isumaqarama tassunga sanilliunneqarsinnaasut. Danskilli naalakkersuisui eqqartuussiviit avaqqullugit aningaasanik taarseerusunngillat. Pisimasut kukkussutillu ilinniarfigineqartariaqartut taamatullu pisoqaqqinnginnissaa isumaginninnermut utoqqarnullu danskit naalakkersuisuata Astrid Kragip Aaja Chemnitz Larsenip apeqqutaanut akissummini taama oqariartuuteqarpoq. Jeg tolker det på den måde, at man er nødt til at fremlægge en sag i retten fra eksperimentbørnenes side, og der skal man jo huske. Imatut paasivara meeqqat misiligutaasimasut eqqartuussivilersuussisariaqartut. Meeqqat aallartinneqarsimasut maanna utoqqalisimaqasut naalagaaffimmiit utoqqatserfigineqarnissartik ukiorpassuarni sorsuutigisimavaat. Taarsiiffigineqarnissaq pillugu sorsuuteqaqqissappata uggornartuusoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Derfor er det jo netop ekstra ærgerligt, også når de er oppe i årene, de er omkring 80 år efter. Uggornartorujussuuvoq, 80-it missaannik maanna ukioqarput, inuusukkunnaareerput, utoqqatserfigineqarnissartillu ukiorpassuarni ilungersuutigereerlugu eqqartuussivimmi aammaarlutik sorsoqqissappata uggornarpoq. Danskit naalakkersuisuisa aningaasanik taarsiinissartik eqqarsaatiginngimmassuk Folketingimi ilaasortaq qanoq iliussanersoq aperiganni ima akivoq. Det er begrænset, hvad jeg kan gøre fra nu af. Maannakkut iliuuseqarsinnaanera killeqarpoq. Politikkikkut iliuuserisinnaasagut maanna naggatissaaniipput. Misiligutitut aallartinneqarsimasut namminneq aalajangertussaassavaat eqqartuussivilersuisserusunnerlutik. Uanga ikiuussinnaaguma siunnersuinermik ikiuussinnaavunga. Misiligutitut aallartinneqarsimasut suna aqqutigerusunnerlugu aalajangissavaat. Meeqqat misileraatigineqarsimasut ministeriunerup Mette Frederiksenip decembarip arfineq-pingajuanni siorna pisortatigoortumik utoqqatserfigai. Kristine Heinesen tallimanik ukioqarluni Danmarkimut aallartitaavoq. Maannalu 76-inik ukioqarluni. Taassuma utoqqatserfigineqarnissani kisiat pingaartissimavaa. Taarsiiffigineqarnissanilu pillugu eqqartuussivilersuussinissani pilersaarutiginngilaa. Altså, før tiden har jeg jo sagt, at jeg er for meget politierstatning ikke. Taarsiiffigitinnissaq uannut isumaqarpallaanngitsoq oqaatigisareernikuuara. Utoqqatserfigineqarnissaq pingaarnerpaanikuusoq isumaqarpunga. Kangerlussuarmi Nuup Kangerluani aamma Ameralimmi Guut Sermersuup aanneranit pinngortut kangerluillu pineqartut imartaani pinngoqqaammik kviksølvimik akoqassusiat misissorneqaqqammerpoq. Misissuinermi paasisat aallaavigalugit kviksølvimik akoqassutsip qaffasinnera tupaallaatigaarput. Misissueqataasoq Belgiameersoq Pinngortitaleriffimmilu silap pissusianik ilisimatusarfimmi ilisimatusartoq paasisatik nutaat pillugit ilaatigut taama oqarpoq. Kuuk Sermersuarmeersoq kviksølvitaqarpoq. Smeltevand fra indlandsis. Det, vi har målt, det viser sig, at det er Sermersuarmi imeq misissugarput saffiugassanik assigiinngitsunik akoqartoq paasinarsivoq. Taakkununnga ilaalluni kviksølvi toqunartortaqartoq. Misissuinitsinni imeq akoqangaatsiartoq takuarput. Taamaammallu Sermersuarmiit imeq imissallugu pitsaasuunngilaq. Kangerlussuarmi Nuup Kangerluani Ameralimmilu Sermersuarmiit imeq kviksølvimik akoqangaatsiartoq paasineqarpoq. Kviksølv timitsinnut pigaangami arrortinneqarsinnaanngilaq. Taamaammallu timitsinnut ulorianartuusoq Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsap Paneeraq Noahsenip Nunatta Nipaanut ullaaq oqaatigaa. Amerikami misissorneqarnikuuvoq takuneqarnikuullunilu ukua kviksølvimik pivallaarsimasut, utoqqaliartornerminni Alzheimerip assigisaanik qaratsamikkut akornuteqalersimasut. Tamakkua qaratsap akornutaasinnaapput taamaattumik kviksølvitalinnerusimagaanni. Altså, så måler vi koncentrationer oplyst kviksølv i det der smeltevand. Kviksølvi misissugaasa assingat aajuna. Taanna Sermersuup aaneranik Guutumeersuuvoq. Kviksølvi taanna Sermersuup naqqaneersuusoq, Sermersuup aakiartorluni iigarnerani nassatarineqartarsimassasoq misissuisut naatsorsuutigaat. Taamaattumik Sermersuup qalliunerusortaa imissallugu ulorianarujussuarsorineqanngilaq. Så hvis man bare tager den øverste sne, Sermersuup qaavani apummeersumit imeraanni ajornartorsiutaavallaarnavianngitsoq naatsorsuutigaarput. Nunarsuarmi tamani sermersuit akornanni sermersuaq kviksølveqarnerpaaq Himalayamiippoq. Nunatsinni misissuinermi paasisat takutippaat taakkununnga tulliusugut. Tamanna misissuisuni tupaallaatigineqarpoq. Sådan, vi vidste før, at det var mange metaller. Sermersuarmi assigiinngitsunik saffiugassanik akoqartoq nalunngereerparput. Kviksølvimilli taama akoqartiginera tupaallaatigaarput, ingammik toqunartortaqarnera eqqarsaatigalugu tamannalu annilaarnalaarpoq. Jeg var med til at tage prøve i Sumiiffiit qulaani taaneqartut kisimik misissuiffigineqarsimammata nunatta sineriaani sermersuaq tamarmi kviksølvimik akoqangaatsiartutut oqaatigineqarsinnaanngitsoq Lorentz Schmidt nassuiaavoq. Det, vi tror, at det hænger meget sammen med geologi. Nunap sananeqaataa qanoq ittorpiaanersoq apeqqutaasorujussuuvoq. Tunumi misissuisimanerit takutippaat kviksølvitaqarpallaanngitsoq. Taamaammat Kalaallit Nunaanni sumiiffinni assigiinngitsuni assigiinngitsumik akoqassuseqarnissaat naatsorsuutigaarput. Sermersuup kviksølveqarneranik misissuineq aatsaat aallartisartoq Ilisimatusartup aamma erseqqissaatigaa. Sermersuarmiimmi imeq-kuuttoq imarmi uumasunut qanoq sunniuteqarnersoq paasiniarneqartussanut tullinnguuppoq. Nu er det meget vigtigt at se, Kviksølvi kangerluup imartaanut pigaangat qanoq pisoqartarnersoq paasisallugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Nerisaqaqatigiinnut pigaangami qanoq pisoqartarpa aalisakkani puisinilu. Taamaammat alloriarfissap tullia kalaallinut pingaaruteqartorujussuuvoq, taakkumi nerisarineqarput. Misissuineq una tigulaariffigisarput 2016-imi aallartinneqarpoq. Floridami Tuluillu Nunaanni ilisimatusartut peqatigalugit ingerlanneqarluni. Illorsuarmiut nunaqarfimminnut uterusukkunik utissapput. Pisortalli suliffeqarfiutaannik illorsuarni ammaasoqarnissaanik naatsorsuuteqassanngitsut avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund oqarpoq. Nunaqarfinnili allani tassaarsuaqarfiusinnaasuni pisortat suliffeqarfiutaat ammatiinnarneqassapput. Assigiinngisitsineq illorsuarmiunit paasiuminaatsinneqarpoq. Uanga Kristian Nielsenimik ateqarpunga, Illorsuarmioq. Illorsuup tungaanut maqaasilluni isiginnaartuarpoq. Tassa taava isigiuartarpoq, qassinimi taava nikuilluta taava isigisarpoq. Illorsuarmiut nunaqarfimminnut uterusukkunik utersinnaasut avatangiisinut naalakkersuisoq inuiaatillernerannut sapaatip akunnerata siuliani oqarpoq. Illorsuarmiut aamma piumagunik illorsuarniissinnaapput. Pisortalli suliffeqarfiutaat illorsuarni ammaqqinneqarnissaat naatsorsuutigissanngilaat. Qaqqap sisoornerani navianaateqartumik tassaarsuaqarsinnaammat. Taamaattumik tassunga tassani suliffeqarfinni assigiinngitsunillu aallartitsinissaq innersuutigineqanngilaq. Karrat Kangerluanili nunaqarfiit illoqarfiillu sillimaniarnissaq eqqarsaatigalugu immikkut aaqqissuussivigineqarput. Illorsuaq Nuugaatsiarlu minillugit. Sooruna illorsuarmiut allaarnerusumik massakkut pineqalertut? Illorsuarmiut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq nunaqarfiup illorsuup inissisimanera Karrat Kangerluani nunaqarfinnut allanut sanilliullugu allaanerunngitsoq. Niaqornat Qaarsullu aamma pisortat suliviit tamarmik eqqorneqartussaapput tassaarsuaqarallassagaluarpat. Taava illorsuit allaarnerunngeqqissaarami taakkunatuulli nunaqarfimmiutut. Taakku nunaqarfiit marluk immikkut aaqqissuussivigineqarput. Taavalu isumannaallisaanikkut sungiusarnerit ingerlasarput. Pisortat suliviit ammatiinnarneqarput. Taava uagut illorsuarmiuusugut anguneqartussaagatta pisortat suliviit akuliunnianngillat. Naalakkersuisut nalilersuereerlutik saqqummiussimmata nunaqarfiit allat ammaannarnissaminnut periarfissinneqarmata apeqquterpassuit saqqummerput. Taamani aaqqissuissinnaatitaapput naalakkersuisut, ila apeqqusersornartorujuupput massakkut iliuuserineqartut taakkua nunaqarfiit marluk sualummik periarfissinneqarneri taamannak allaanerussuteqanngitsumik illorsuarnitut. Dorthe Kvist Jeremiassen isumaqarpoq illorsuarmiut nunaqarfittulli allatut periarfissinneqartariaqartut. Tamatta assigiimmik pineqartariaqarpugut aamma nutaamik aaqqissuussisoqartariaqarpoq illorsuarmiunut massakkut. Tamatta tamavitta illorsuit ungagalugut soorunami meeraanitsinni najoratsigit uterusunnartorujussuuvoq, assorujussuaq uterusunnarpoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund maanga aallakaatitsivimmut pingasunngormat aggersarsimagaluarparput. Ullormilu tassani pisinnaanani nalunaarpoq. Karrat Kangerluani qaqqaq nakkaalluni tassaarsuartitsilissagaluarpat nunaqarfiit maanna innuttaqartut marluk Niaqornat Qaarsullu eqqorneqarnerpaasussaapput. Eqqorneqarnerpaasussat siulliullugit sillimaniarnissaq eqqarsaatigalugu qimaaffissanik sanaartortoqaleruttortoq sisamanngormat nutaarsiassiissutigaarput. Qarrat Kangerluani tassaarsuaqalissagaluarpat qimaaffissat majuartarfiit maanna ulapputigineqaleruttorput. Niaqornani najugaqartoq naapertorlugu maanna sananeqartut naammassigalerput. Taakku sanassat qummut apissippaat massakkut. Taamaallaat atsigummivilersunngilaarpaat. Nunaqarfiit tassaarsuaqalissagaluarpat eqqugaannarpaasussat, tassa Niaqornat Qaarsullu, siulliullugit maanna suligasuarfigineqartut Avannaata Kommuniani sillimaniarnermut pisortap oqaatigaa. Tassa Niaqornat eqqarsaatigissagutsigu assigiinngitsunik sillimaniarneq eqqarsaatigalugu iliuuseqarpugut. Ilaatigut nunaqarfinni qimaaffissaq pilersinniarsaralugu taavalu tassaarsuaqassagaluarpat eqqumaatissat tassaarsuup angusassaarnissaanut iliorarlugit aallartinnikuuvugut. Karrat Kangerluani qaqqap nakkaanneraniit minutsit 23 ingerlanerani Niaqornat Malliniit 9 meteriniit 17 meterinut eqqorneqarsinnaavoq. Tassaarsuaqalissagaluarpat nunaqarfimmi 35-nik innuttaqartumi najugaqartut qimaaffissaannik tummeqqanik maanna sanapput. Uani Niaqornat nunaqarfiup illoqarfittaata qeqqapajuani Qaqqajunnannguaq uiummi taasagaat taanna qimaaffissaatut aamma ilanngullugit tummeqqanik pilersitsivigaarput. Taanna tassaarnerata angusassaarinnginnagu taavalu illuatungaaniittut Kangermut qimaaffissaat aamma tummeqqat pioreersut kisianni aserfallassumasut taakkua aaqqissorlugit suliarineqarput. Qimaaffissat sumiittut nalunagit toqqissisimanartoq Niaqornani innuttaasoq misigivoq. Aggululluta taamatut oqaraanni qimaasoqarnissaa naatsorsuutigaara uanga. Illoqarfiup kujataata tungaanut qummut taavalu aamma qaninnerugami taakkua qeqqaniittunut majuartarfiit sananeqarput. Qaarsut 113-inik innuttaasoqartoq Karrat Kangerluani qaqqaq nakkaalissagaluarpat minutsit 26 ingerlaneranni malinnit 9 meteriniit 23 meterit missaannit eqqorneqarsinnaavoq. Taakku annertuumik eqqugaasussat Qaarsut Niaqornallu siulliullugit annertunerusumik iliuuseqarfiginiarsarivugut. Tassa Qaarsuni aamma Qaarsut kitaatungaaniit illut imaalitsiaannaq qimaaffissaqanngitsoq aamma Qaqqajunnannguup qaani aamma tummeqqanik pilersitsiniarfigaara. Karrat Kangerluani qaqqap misissuiffigineqarnerani sumiiffiit nakkaasinnaasut pingasut aarlerinaateqartutut nalilerneqarput. Sumiiffiit illullu annertuumik tassaarsuaqarnerani anguneqarnissamut ulorianartorsiorfiusumiittuni najugallit nuukkusukkunik ikiorneqarsinnaasut Naalakkersuisut aalajangerpaat. Innuttaasut katillugit 176 nuunnissaminnut periarfissinneqassallutik. Qaqortumi ilinniartoqarfiusumi ilinniartut mikisunik meeraqarsimagunik meeqqerivimmiititsilernissamut piffissami sivisuumi utaqqisariaqartarput. Taamaammat ilinniartunut immikkut meeqqeriveqalernissaq pillugu Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqarnissamik kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut ilaat siunnersuuteqarpoq. Uani Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi aggustip qaammataani ilinnialerlutik aallartittussat 94-iupput. Taakkunanngalu mikisunik meerallit 15-iullutik. Soorlu massakkut qinnuteqartut avataaninngaanneersut, atualerneqanngitsunik meerartallit 15-iupput meeqqat. Tassa meeqqerivimmut inissarsioreersimasussat. Taakkulu meeqqerivissaqanngikkunik ilinniarnerminnik aallartitsisinnaanavianngitsut Campus Kujallermi ilinniartunik sullisisoq oqarpoq. Meeraa meeqqerivimmut inissaqanngippat ilinniariarsinnaannginnami. Taamaakkami tigusaanngitsoortoqartarpoq aamma meeraa meeqqerivimmi inissaqanngikkaangami. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngoqqammersoq Margrethe Thorup Andersen Campus Kujallermi ilinniartitsisuugami ajornartorsiut ilisimasaqarfigilluarnerarpaa. Siorna ilinniartuuteqarpugut ukiup affaa qiternaminik paaqqinnittarfimmut utaqqisoq. Assut ilungersuuteqartoq isigisarakku una anaana kisermaammat. Taamaammat qanoq iliuuseqartariaqalersorivoq. Paninnut ullut tamaasa atuariartoqatigisarlugu ullaaminngaanniit ilaanni ualikkigusussuk soraaqatigisarmagit assut uumateqarfigalugu suliniutigerusullugu kommunalbestyrelsimi taanna ilannguppara. Kommune Kujallermi meeqqerivimmiititsilernissamut utaqqisut aamma amerlapput. Qaqortumi utaqqisut massakkut 66-iupput, Kommune Kujalleq tamakkerlugu 91-iusut. Aamma nammineq kommuni utaqqisunik annertuunik kisitsisaateqareermat taakkulu ilinniartut aamma soorunami tikilluaqquqigatsigit kommunitsinni ilinniarluaqquqigatsigilu aamma ilinniartut taava pingaarluinnaqqissaarpoq ilinniarfeqarfinni immikkut paaqqinnittarfinni pilersitsinissaq. Kommune Kujallermi borgmester Stine Egede Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqaqqullugu kaammattorneqarpoq. Taannalu ajornartorsiut aaqqiivigissagutsigit pisariaqarsorivikkakku Naalakkersuisunut saaffiginninnissaq uuminnga ajornartorsiummik aaqqiiniarnitsinni. Stine Egede. Qaqortumi meeqqerivimmik massakkut utarterisoqarpoq. Taannalu naammassippat utaqqisut ikinnerulernavianngimmata borgmester Stine Egede Naalakkersuisut immikkut iliuuseqaqqullugit aamma pilersaaruteqarnerarpoq. Aap, kommuni akisussaaffigivai meeqqeriveqarneri kisianni ilinniartitaanermut tunngatillugu atassuteqarmata. Taakku pillugit Naalakkersuisunut oqaloqateqalerutut pinngitsoornagit aamma taakku ilanngunneqarumaarput. Qaqortumi ilinniarfinni arlaqartuni ilinniartut katillugit 500 missaanniipput. Qaqortumi ilinniartut najugaqarfissaat sanaartorlugit aallartinneqarput. Ilinniartullu najugaqarfissaat naammassigunik ima isikkoqassapput. Inissiat sisamat pingasunik quleriusussat illoqarfittaami uani inissisimasussaapput. Sanaartortoqarnera ilinniartullu najugaqarfissaasa ilusaat aqqusinermi sisamanngormat naapitatta alutornarnerarpaat. Qaqortumi peqqinnissaqarfiup Brugseneeqallu eqqaralaannguani Qaasoq sanaartorfiusoq qaartitsiffigineqallattaavoq. Ilinniartut najugaqarfissaat naammassigunik qanoq isikkoqassanersut aqqusinermik naapitatta takugaangamikku alutorulluinnartarpaat. Ila nuanneq, sanaartugassaat pilerinikuusannaat. Ilaanna tassa alutornartorujussuupput. Takunikuunnginnami taamaattunik isikkulinik ima alutornarpisoqaat, qimerluulaarlugit ukua inissitsersimanerit. Ilinniartut najugaqarfissaat uani avannamut isikkivigisumiinnerat aamma nuannarineqarpoq. Tasersuup eqqaaniikkami meeqqat nuannarinerpaasaat arsaattarfillu. Illoqarfimmi qanittunnguamiikkami ajunngissaqaat. Pinngortitaq aamma avataaniikkami meeqqat nuannersorujussuaq assullu kusanarluni. Qaqortumi ukiuni arlaqalersuni annertunerusumik sanaartortoqanngereerluni sanaartortoqaqqilernerat qujamasuutigineqarpoq. Iluartorujussuuvoq, illoqarfimmi maanga uteqqilaarluni malunnarpoq sanaartortoqartorujussuanngorsimasoq. Tassa qujanaqaaq. Illoqarfik toqungavallaarunnaarluni uumaarissisimaqaaq. Ila qujanaq ukiorpassuit assut maani illoqarfittaaq attorneqanngilaq. Taavalu ukua Blå Korsivasi aserorterneqarlutik ingitserneqalerput. Nutaalianillu taarsersulerlutik. Inuppassuit Qaqortumi assigalugit uanga aamma nuannarivara taamatut sanaartortoqassappat, sanaartortoqalermat ila. Ila qaammaarillutillu aamma avatangiisinut tulluupput. Ila blokkerujussuunatik ilivitsut kisianni immikkuullarilaarlutik pisut. Pilersaarutit malillugit ingerlasoqassappat ilinniartut najugaqarfissaat ukiup tulliani naammassineqarsimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Neriussuuvoq piffissaq eqqorlugu naammassissasoq. Tassami sanasut apeqqutaapput qanoq pikkoritsiginersoq. Taava qanoq sukkatigineri apeqqutaassaassapput. Taakku naatsorsuisimappat taamatut upperiniarsigit. Pikkoreqiutorummat. Qaqortumi ilinniartut najugaqarfissaannik sanaartortoqarnerata saniatigut Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi, Paamiuni Narsamilu sanaartortoqassasoq aamma pilersaarutigineqarpoq. Nunatta nunani allani sinniisoqarfiini pisortat aggustip aallaqqaataani nikerartinneqassasut Naalakkersuisut paasissutissiipput. Beijingimilu sinniisoqarfimmi nutaami pisortassaq aamma saqqummiunneqarluni. Nunatta nunani allani sinniisoqarfiini kikkut sumi pisortanngussanersut atagu takulaariartigu. Inuuteq Holm Olsen, Washington DC-mi sinniisoqarfimmi maanna pisortatut atorfeqartoq, Belgiami Bruxellesimi sinniisoqarfimmi pisortanngussaaq. Inuuteq Holm Olsen taarserlugu Kenneth Høegh USA-mi Washington DC-mi sinniisoqarfimmi pisortanngussalluni. Jakob Isbosethsen Reykjavikimi sinniisoqarfimmi pisortatut maanna atorfeqartoq, Kinami Beijingimi sinniisoqarfimmit nutaajusumut pisortanngussalluni. Jakob Isbosethsen taarserlugu Tove Suldal Gand Islandimi sinniisoqarfimmi pisortanngussaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Qanoruumi aamma Radioavisimi aallakaateriikkagut aamma aasinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.